Agora, Dili Institute of Technology hahú husi tinan 2002 to'o 2012. Haree ba prosesu hirak-ne'e, DIT iha planu oinsá atu hodi DIT ba di'ak liután iha futuru ne'ebé naroman. Dezenvolvimentu ba iha progresu DIT barak tebes. Hanesan konstrusaun foun ba iha cinco andar, sala de aula, laboratóriu no dosente ne'ebé ho kualifikadu mestradu no doutoramentu. Programa estudu iha DIT iha vizaun oinsá atu prodús estudante ne'ebé domina iha área ida-idak nian, perspetiva, vizaun globais, bele rezolve problema no sai ema ne'ebé serbí ba nasaun. Obrigada DIT ba 21 anos. Ami hotu sei serbí no tane aas matenek ne'ebé iha hodi serbí rai doben Timor-Leste. Parabéns DIT, happy birthday DIT.